sæl og blessuð og velkomin í Húbla podcastið. Takk fyrir að vera með mér í dag. Ég, eins og alltaf, fæ til mín merkilegt og skemmtilegt fólk sem að hefur frá svo mörgu skemmtilega að segja og fróðlegt og gaman að spjalla við það. Og með mér í dag hún Kolbrú Magnúsdóttir sem að er mannauðssérfræðingur. Hún markþjálfi, hefur starfað sem fræðslustjóri og starfa núna sem mannauðssérfræðingur að láni. Og hún hefur tekið að sér að vera mannauðsstjóri að láni líka og hún býður ýmislegt fram, hún Kolbrún, og það rosalega gaman að fá svona reynslu bolta í settið. Velkomin, Kolbrún. Takk fyrir. Gaman að fá þig í dag. Takk fyrir að bjóða mér. Já. Og takk fyrir frábæri kynningu. Takk ég. Þetta var alveg aðeins aft. Já. Þetta svo langt. Þú veist hvað það bara geta sagt svona, veist þú, gerst svo rosalega margt. Og ég hefum tugsaði bara, á maður ekki bara að segja, hérna, googlið hana bara. Langa einfaldast. Já. En hérna, já, þetta er bara, þú hefur bara mikla reynslu og hérna, ert núna mannauðssérfræðingur að láni, búin að vera að kenna markþjálfun og vera markþjálfi og verið fræðslustjóri Bláalónsins, bara gert ótrúlega margt. Hvað, hérna, hvað ertu að gera í dag? Í dag ég mannauðsráðgjafi hjá Hafnarfjarðarbæ, í tímabundnu starfi. Ég að kenna hjá Profectus sem kennar í markþjálfanáminu og að taka svona ýmis önnur námskeið líka og svo ég markþjálfa. Mér aðeins, veist, er mikil aðsókn eins og í svona markþjálfaran, veist, nám? Já, það er það. Það er bara, það er hérna mjög góð aðsókn. Þetta er mjög eftirsóknarvert nám og ég held að sé núna sem aldrei fyrr, jafn mikilvægt að fara í bæði, þú veist, í námið, að því þetta er svo mikið sjálfsrækt, hvort sem við ætlar að vinna við þetta eða nýta þetta í því sem þetta gera, bara lífi og starfi, þetta gefur svo ótrúlega mikið, bara fyrir þessi manneski. Og ég get alveg ímynda mér líka bara fyrir alla, hvort sem þú ert með mannaforráði í starfi eða ekki, þú veist, þetta hlýtur að kenna þið mikið inn á samskipti. Já, bara þetta er bara rosalega holt fyrir alla, skiptir eru einu yngum áli við hvað þú starfar eða hvað þú gera. Ef þú hefur metna til þess að vaksa og metna til þess að vera alltaf að augra sjálfur að gera betur og bara þekkja þig, þekkja sjálfa þig, þá er þetta geggjanum. Og þetta er besta fjárfesting sem ég hef sett inn í mitt líf. Já. Það var að fara í fyrst grunnámið, en svo því fór í framhaldsnámið, það var bara eitthvað beyond, sko. Og er það líka kennt hérna heima? Já, Profectus sem er bæði grunnám og framhaldsnám. Ok. Og hérna, þetta er bara eins og besta sjálfsvinna sem ég hef farið í. Og þú þarft náttúrulega til þess að vera góðu markþjálfi, þá þarft að vera, þekkja sjálfa þig vel og þú þarft að vera í góðu jafnvægi með sjálfur þér til þess að geta stutt við aðra í gegnum ferli. Svona eins og bara með öndunagrímuna, setja hana fyrst á sjálfa sig og... Pínu þannig, já. Ok, og hérna... Og hvað er það svona sem að þið eru mest svona, hvernig byggir svona námi upp? Er það að kenna þá bara svona grunntækt eins og varandi hlustun, spurningar, er það eitthvað ákveðin tækni í spurningum eða veist, hvað er það sem að hvernig byggir svona upp? Það er námi sjálft. Já. Þetta er náttúrulega ákveðin tækni, þetta er náttúrulega ákveðin samskiptatækni sem við erum að kenna. En námið er rosalega, það er rosalega mikið virkni nemenda sem skiptir máli í náminu. Þú veist, við erum að deila náttúrulega bara þekkingu og fræðslu og svo eru þau að æfa sig og þau fá að sjá sínumarkþjálfun og læra og rýna og þetta er svona rosa mikið gagnvirkni í gangi. Þannig að þú ert ekki bara að sitja og hlusta. Nei. Þetta er ekki eitthvað kósi. Nei. Alls ekki. Þetta er átök. Skrifa og glósa. Nei, alls ekki. Þú þarft að æfa þig. Og þetta tekur á, maður er alveg bara búin á því eftir að þetta er kennt í lotum, 15. föstudag, lögudag, sunnudag og þetta tekur á. Hann gera bara eins og fer í ræktin og tekur vel á því, þú ert búin á því. Já. Þetta er bara, þú veist, og þá ertu alltaf að svona, svolítið, já, einmitt, andlega svona velta hlutunum fyrir. Já, og hvað vinna við og... Og eru þið þá að æfa ykkur á hvoru öðru á meðan þið eru svona fyrst, að taka fyrstu skrefin eða hvernig... Já, þá eru þið bara í tvenningum. Já. Og hérna markþjálfur hvort annað og gefa endurgjöf. Og... Náttúrulega er kannski ekki skrítið að þetta tækja aðeins á þegar það er að kenta alveg dag eftir dag eftir dag. Algjörlega. Og svo náttúrulega þetta fræðslan sem á sér stað. Ég hef mitt oft spáða aðeins í þessu sjálf, bara hreinlega hvort maður ætti að fara í þetta nám. Ég er ekki með markþjálfanám. Svona í tengslu við að ég hef verið náttúrulega mannauðssérfræðingur sjálf og mannauðsstjóri. Og hérna, ég hef ekki ennþá farið, en nú veist, maður
segir aldrei aldrei, þannig að maður á það kannski eftir. En ég nefnilega sé svo mikið svona kannski að þetta myndi passa mjög vel með því sem ég hef verið að gera. Mm-hmm. Og ég held að svona það séu mjög margir stjórnendur sem að eru bara komni með þessa menntu bara til þess að geta stutti sína undirmenn. Alveg pottjætt, alveg klárlega. Það er, og þetta er svo öflugt verkfæri, þessi samskipta tækni og hún getur nýstir í svo mörgu, ekki bara í markþjálfa samtali svona einn á einn. Mm-hmm. Það getur nýstir í bara að leysa úr ágreining. Mm-hmm. Þú veist, þú notar ykkur ákveðna samskipta tækni í staðan fyrir að vera skamma að þá ertu að fá viðkomandi aðlega til þess að kafa og rýna mm-hmm. og koma með lausnir. Okay. Þú veist, þannig að þú getur gerst svo mikið, þú veist, með teimi, þú veist, með kröftu á spurningar og fær fólk til þess að kafa eftir svarinu mm-hmm. og skapar þetta rými fyrir fólk til þess að tjá sig mm-hmm. og þetta öryggi og þetta traust að þá ertu komið með svo mikla hvað þú séð, þú opnar þessu mikla sköpunagáfi, gleði, eða svona sköpun, þú veist, að því þú, ég upplifa, ég skipti máli, ég upplifa, þú veist, það er eitthvað sem er tilbúin að hlusta á mig, hann er ekki að bíða mig eitthvað svar þegar ég er búin að segja eitthvað, heldur hann að hlusta á mig og hann vill heyra hvað ég hef fram að færa. Að þegar þú eitthvað nærðir þessari tækni við fólkið, að þá ertu miklu betri stakk búin til þess að skapa þetta svona sálrana öryggi á vinnustað, skapa traust, þú skapar þannig aðstæðar að fólk þori, hafi hugrekki. Þora að koma að tala við þig? Já, þora að koma að tala við, þora að koma hugmyndir, þora að segja hvernig líður og það er aldrei eitthvað neginn svona, já, það er svona... Þú veist að þú verður ekki bara svona það verður bara slegið á fingurnar mm-hmm. að þið þegar þú kemur og nálgast svona stjórnandi já. Sem að hefur þessa reynslu. Og þetta er bara, ég held að sé líka bara svo mikilvægt dag eins og við vitum að sko, við vitum það eitt fyrir víst. Að breytingar í veldisvexti eru bara framöndan og við getum einhvern veginn ekki sé fyrir okkur einn heim, eða svona eina framtíð. Nei. Við þurfum einhvern veginn bara að vera stöðut aðlagast og þannig við þurfum miklu meira fyrir að fókusa það að efla færni og fara að skoða hvað færni þurfum við að því störfin eru að breytast og ég var að lesa þann daginn að það eru 95 miljón ný störf sem vera til fyrir 25 í heiminum. En einhver störf sem við vitum ekki um í dag. En hinn störfin er eftir að þróast og breytast. Já. Þannig að við þurfum svolítið að vera stakkbúin til þess að vera tilbúin að aðlagast þessum breytingum og þess vegna skiptir líka svo miklu máli ef við tökum bara inn í fræðsluna mm-hmm. að fyrirtækið, þú veist, og hérna séu meðvitið það, bara hvernig alltaf við að efla færni okkar starfsmanna til þess að vera tilbúin að takast á við þessa breytingar. Því við erum bara að fara í gegnum breytingafasa núna næstu mánuð og áreruglega og stöðu að þróun og þess vegna skiptir það gríðarlega miklu máli og staðin fyrir kannski að við erum alltaf að horfa á hlutverk að horfa á hæfnina hvaða hæfni höfum við og hvaða hæfni þurfum við og hvernig er alltaf að þróa þessa hæfnina fyrirtækisins mm-hmm. til þess að efla skipulagsheldina og tryggja samkeppnisforskotið okkar á markaðnum. Þarna ertu náttúrulega, kemur náttúrulega sterk inn sem svona með mikla reynslu sem hérna fræðslustjóri og bara búin að vera að pæla mikið í fræðslumálum mm-hmm. og öðru slíkt. Þetta er náttúrulega væntanlega verkefni fræðslustjóra svona hingað inn í framtíðina. Alveg klárlega og líka bara sko bæði varandi fræðslun og eins sko það er rosa mikilvægt einmitt bæði að hugsa um þessum heildina og líka hvernig getum við veitt starfsmannum von og von stuðninga sem er markþjálfun. Af því það sko þegar við hugsum lærdóminn mm-hmm. að þá er 10% sem að við tökum með okkur hefðbunna námi sem er þekking. Mm-hmm. En til þess að innleiðana inn í það sem við erum að gera og gera hana að hluta af okkur þá þurfum við að æfa okkur mm-hmm. sem er 70%. 70% verður til með því að æfa sig og æfa sig og gera mistök og æfa sig aftur og aftur. 20% er með mentor eða markþjálfa. Og ef þú ert með mentor eða markþjálfa, samhliða því sem vorst að æfa þig, já. Þá ertu komið með 90% af því það er ekki nóg að hafa þekkinguna. Hvað ætlar að gera við þessa þekkingu? Af því ef þetta er bara þekking, þá ertu ekkit að nýta það að nýta því sem vorst að gera. Mm. En þú byrð kannski við gríðarlega mikilli þekkingu og hún kannt ekki að nota hana. Mm-hmm. Þannig að leiðu, ef þú fer ekki að æfa þig að nota hana, þá verður hún aldrei neitt meira heldur en bara þekking. Þannig að þessi, þetta er svona samspil hann á milli, það er svo mikið dýna mikið því. Mm-hmm. Að því þegar þú fært í markþjálfa, þá skuldbundir þið til að gera eitthvað fyrir næsta skipti sem við hittumst og þá ferðu að æfa þig
og þú kemur aftur, þú vilt ekki segja, æ, ég gerði ekki neitt. En þetta þá ekki samt líka, sko, þarf markþjálfingi svolítið að hafa þá einhverja svona spurningar sem leiða fólk áfram í því að augra sjálfu sér og, veist, fara lengra heldur en að hefði geta gert sjálft. Það er einmitt akkurat hlutverk markþjálfans. Já. Það er að vera áskorandi en á sama tíma styðjandi og kunna lesa í aðstæðanar og svona skora fólki til að kafa dýbra. Þetta er mjög áhugavert og ég, ég hef sjálf farið til stjórnendaþjálfa og sem er náttúrulega bara markþjálfi að vinna með sömu tækni og og það hjálpaði mér mjög mikið og sérstaklega þegar ég var svona að byrja að mótast sem stjórnandi og veist bara aðeins að átta mig á bara hvert er hlutverk mitt veist hvernig næ ég að gera þetta og veist, skapa trúveruleika sjálfa mig og það sem ég geri og veist, mér fannst þetta mest hjálpa mér allan á þeim tíum punkti varandi það veist, ég svona Ná, það alltaf að, veist, ef maður tekur sérstaklega við kannski einhverju nýju starfi og annars slíkt, þá mjög gott einmitt bara svona aðeins að fá speglun. Mm-hmm. Algjörlega og segja hlutina upphátt við einhvern annan. Akkurat, einmitt bara segja það upphátt af því að leiðum maður er búin að orða það, að þá einhvern veginn eins og fáið betra mynd á það. Já, akkurat. Og það einmitt oft sem að maður nýtir þessa aðferðafræði eða þessa tækni í bara samskiptum eða stjórnendur hringir í því og er með eitthvað mál og segir og tala sig gegn því og maður hlustar bara og þegar maður hlustar, þegar maður heyrir það sem er sagt en er ekki að bíða eftir að geta komið með input, heldur bara hlustar og segir svo brúki og hvaða möguleika sér í stöðunni og þá bara kemur við komum til með svari og svo bara, ó, takk fyrir að hlusta ég þurfti bara að spegla og fer bara að klára þetta, í stæðan fyrir ég sé að segja honum, gerðu þetta og þetta og þetta og þetta þá bara hjálpa honum að finna svari sjálfur að við búum yfirleitt yfir svörunum sjálf ef við bara, köfum hans eftir og það er sem mikill kraftur í því og, en segðu mig þá líka eins, veist, þú varst hérna fræðslustjóri hjá Blálóninu hvernig var að vera í fræðslumálunum? Það var rosa gaman Þú veist, fólkið, væntalega starfsfólki hjá Blálónin hefur þurft að læra örugglega mjög margt bara varandi öryggismál og veist, ég veit ekki hvað er ekki kennt hana en veist, þú kannski segir okkur svona aðeins frá þessu. Hvernig já, við hjá Blálóninu þegar þar þá hérna, skiptið náttúrulega bara þjónustan öllu máli og upplifun, þetta snýrist allt upplifun og upplifun gesta sé bara framúskarandi og það var bara hérna, eitt af okkar gildum how to create memories og það var bara eitt námskeið sem hétta og þannig að við bjuggum til námskeiðin sjálf og hérna kendum þau sjálf þannig að það voru starfsmenn sem voru í framlínunni sem voru að kenna námskeiðin og mynduðu líka svona tengsl við við náttúrulega þurftum þurftum þá ekki að þjálfa í raun þjálfarana, eða þjálfa kennarana eða hvernig er það? Þeir eru einu tóku svolítið mikið þátt í ferlinu með okkur og við völdum svona einstaklega sem höfðu það sem tilþurfti í það og höfðu kannski einhverja reynslu, voru leikara menntaði starfsmenn eða þú veist þannig að það voru mjög og frábært að vera með svona, bara geggja sko. Þeim er rosalega gaman örugglega. Já, mjög gaman og þannig að allir einhvern veginn til í þetta og við náttúrulega þurftum líka að passa upp á að bara frá því að hvað gerist frá því að nýr starfsmaður byrjar, bara móttaka allt frá því að þú ráningin á sér stað, þar náttúrulega byrja þjálfunin og móta þetta ráningaferli, nei þetta þín að þjálfunaferli bara móttöku nýli eða hvað þurfum að hafa í huga, hvað námskeið þurfum að fara, öryggismálin, þú veist hversu oft þurfum að endur nýja, við þurfum að þjálfa leiðtogana, byggu til námskeið fengur reynda ráðgjáð með okkur í það verkefni sem var ótrúlega skemmtilegt og flott og svo bætti við þá fór ég að vera með hérna markþjálfum fyrir millistjórnendur og svona nýja stjórnendur sem voru stíga sem fyrstu skref í þessu hlutverki og það er gríðarlega mikilvægt að þessir einstaklingar að vil ungir gerði fyrsta skipti að þau fái stuðning og finni þennan stuðning þegar þau eru að taka sem fyrstu skref því þetta er risa að stíga inn í svona stort hlutverk. Ja, og hvað hérna veist, núna alltaf kemur síðan COVID og ég veit að þetta hafði alltaf bara umbyltandi áhrif eins og fyrir Bláalóni sem er svona bara algjörlega ferðamanna þetta alltaf eitt stærsti ferðamanna staður landsins og hérna og þegar svona stór vinnustæður verður fyrir svona bara áfall í raun hvernig var þetta hjá ykkur? Það var alltaf mikið af uppsögnum
Það var náttúrulega bara skellt í lás. Já. Það var bara fínu þannig. Já. Það var ekkert annað í bóði. Og jú, það var rosa mikið frábæru fólki sem að var að láti fara. Hérna, ég misti vinnuna eftir 5 ár. Já. En hérna, sem var alveg ákveðið högg. Þetta er svakalegt högg. Hvernig, bara svona fyrir hlustandan sem er aðna úti, veist, hvernig veist, er þessi upplifun að vera bara sagt upp? Veist, þetta er auðvitað, kemur ekki til af neitt annar ástæði, mm-hmm. þetta er náttúrulega bara áfall fyrir fyrirtæki mm-hmm. og gat ekki verið með alla þessar starfsmenn mm-hmm. á skrá. Algjörlega og þetta er náttúrulega alltaf áfall og þetta er svona ákveðið sorgaferli sem hún fer í gegnum og það er bara rosa gott að leifa sér að fara í gegnum það. Þú, veist, þú tekur þetta ekkert á hnefanum mm-hmm. og það er bara mjög eðlilegt. Þú er búin að mynda sterk tengsl og búin að gera, þú veist, taka þátt í rosalega mikillri uppbyggingu hjá fyrirtækinu og svo bara skellur á okkur heimsfaraldur og það bara breytist allt. Yeah. En enga síður, þá skiptir líka miklu máli að sjá tækifærin af því það er bara hinna gömulum að einar dyr lokast og margar opnast. Yeah. Og ég ákvaða að horfa á þessi nýtt tækifæri. Yeah. Og hérna. En það tók alveg nokkra, þá tók alveg smá tíma að fara í gegnum bara þetta sorgaferli já. Og svona, þú veist, að bara að gera upp hug sinn, já, kannski. Og bara svona núlstilla sig. Já. Og maður þarf svolítið að hérna, gera það. Já. Og það er ótrúlega mikilvægt að hlúa vel að sjálfum sér. Mm. Og hérna, ég tel mig að hafa gert það ágætlega. Ég bara bóru tók til. Og hvað gerðir þau svona? Bara svo hérna, bara hvað gerðir þau til að láta þau líða betur og þú fórst og, ég veit, þú tókst upp nýtt áhugamál til dæmis, var það ekki gólfið eða eitthvað? Jú, ég fór að læra gólf, en ég fór líka bara svolítið að skoða hvað er það sem er virkilega langa til að gera. Já. Ég fór bara svolítið að rýna. Inn á við. Og hérna minnst gaman að skrifa, ég fór að lesa, minnst gaman að elska að læra, það er eitthvað minn styrkleikum, ég kannski læra mikið, þess að fyrir við mitt gleyma að nýta mér það, bara læra. Svo fór ég bara tengjast fólki, ég fór að fullt á LinkedIn, ég fór að senda bara kynnast nýju fólki og ef mér fannst það áhugavert þá sendi ég línu og ég prófaði að hendin á LinkedIn bara hey, ég stofna mastermind klúb eða hóp og það bara var brjáli viðbrögð og það var alltaf inn einhverjum mastermind hópur og þú veist þannig ég fór bara leika prófum áfram og fara út fyrir þægindara, menn ég sendi náttúrulega Profectus og heiti Ingvar og ég fór í námi þar fór svo að kenna, myndið að góða tengsli hann, þannig ég fór bara svolítið að efla tengslanettið, er hans að skoða sjálfum mig, skoða hvað mér finnst skemmtilegt að gera, fór svolítið að stíga út fyrir kassan og svona dreifum áfram. Það kemur nefnilega rosalega oft eitthvað bara út úr því, já. Að bara aðeins að bara leifa sér, bara aðeins að prófa mm-hmm. og gera eitthvað nýtt. Algjörlega. Og það, ég held að sé, held að vera að besta sem ég gerði þessum skrefum, bara ég myndi að líta inn á við og bara og skoða virkilega hvað það er, að því maður það svo, og, það var frábært að vinna í Bláa lóninu og hérna, ég tek alveg rosalega mikið með mér já. Frá þessum vinnustað já. Og hérna, ég tala nú ekki fólkið sem var náttúrulega æðislegt og kannski erfiðast að skilja við það, þetta var svona Þetta er svo skrítið nefnilega að ég held að það fara aldrei frá mér. Nei, en svo líka, en maður engu síður þegar maður er í þessum hraða og er í þessu, búst, bara 9-5 og það brjála að gera alltaf og mikla breytingar út alltaf, þá missur kannski svolítið stundum tengslin við sjálfa þig. Og svo allt í rangar að við uppbyttu. Er þetta sem ég vilja vera að gera? Já, og kannski gafst þér þá þarna tækifæri hreinlega bara til þess að horfa á þetta bara nýjum augum. Mm-hmm. Veist, ég held að það sé það sem gerist hjá mig í morgum þegar að þeir standið þessum sporum. Algjörlega, og það er einhvern veginn þannig bara að erfiðasta lífsreynslan kennir manni mest. En það finnur alltaf líka svolítið eftir í mig hvað að glera um þú horfir á það. Mm-hmm. Allar að taka lærdóminn með þér eða allar að vera fórnalamb. Mm-hmm. Það er bara pínu. Það er svolítið bara góðu punktu. Veist, eða þú pælir þessu aðeins. Mm-hmm. Veist, það er svo sumir sem að vilja stundu detta svolítið mm-hmm. einmitt í fórnalams hlutverkið frekar heldur en einmitt að mm-hmm. taka þetta með sér áfram og styrkjast á því. Algjörlega. Og ég held að sé bara það er alltaf þannig, við höfum alltaf val, það er alltaf okkar val hvor leiðina við ætlum að velja. Já. Það er engum öðrum að kenna hvernig fyrir okkur farið. Þannig að við þurfum svolítið líka að læra að taka ábyrgð á okkur sjálfum. Og þegar við gerir það, þá fyrir einhvern veginn hlutinu svolítið að smetla saman. Og ég held líka bara, þú veist, ef maður hugsar bara um þetta lífi eins og þetta ferðalag sem það er, það eru þetta bara allt svo miklu fallegra þegar þú horfir á það björtum augum heldur en ef þú svona lítur alltaf bara á svona eitthvað smáatriði sem mm-hmm. að eru dimm og einhver dimm skúmaskot. Algjörlega.
Algjörlega og það er líka sko að því varst að nefna ég held að við höfum verið að tala um það áðan einmitt, þú veist að varandi stjórnendur og þeirra ábyrgð svona í einmitt fræðslumálum og það, þessi umhverfi að breytast og svona að það ekki bara þeirra ábyrgð auðvitað þurfa þeirra að skapa rými á vinnustaðnum til þess að lærdómurinn geti átt sér stað það, það náttúrulega lykillinn að hérna, þeir skapa menninguna sem stiði við lærdóm og efla hæfni starfsmanna en það engu síður ábyrgð starfsmannsins að sækja sér þekkingu og byrja ábyrð á að hann sé að efla sína þekkingu og færni í starfi og sé á hverju frumkvæði Já. Og líka bara ábyrð veist, ég held nefnilega stundum svona jafnvel að starfsmenn að einhverju leiti vilja fría sér ábyrð að það sé bara ekki nógu mikið gert fyrir þá eða eitthvað slíkt Akkurat. Og eins og þú segir þá þarf auðvitað að vera tækifæri til staðar af vegum vinnuveitanda en, veist, en ég held að þetta sé alveg hárétt hjá þess, ég held að það þarf líka að vera ákveðið frumkvæði í gangi. Ég held að. Og ég held líka sko, veist, ef maður pælir í þetta líka síðan eða að því nú ertu líka bara búin að vera í mannöðsmálunum bara yfir höfuð, veist, þá líka bara áhugavert að skoða bara yfirleitt mannöðsmálun út frá þeim vinkli. Algjörlega. Veist, bara starfsánægju og veist, það einhvern veginn svona annarkvort no can do eða can do viðhorf ef að þú pælir í því veist, að vera sletta svona en að vera með viðhorfi að geta eða bara alltaf að fyrsta viðhorfi segja veist, ég geti þetta ekki það er einhvern veginn það hjálpar yfirlega ekki til sko. Og ég held að það sé bara líkil er svona hérna hæfnin í dag, það er með þetta að vera með jákvætt viðhorf, vera forvitin stærsti forvitin, spurði og bara aðlunarhæfni, tilbúin að læra. Vertu tilbúin að læra og bara, þú veist, að takast á breytingar. Það er bara Já, ég held að þetta sé hárrétt. Og tilfinningagreindin og þrautseigja. Þetta er svona þetta er bara það sem við þurfum að fókusa á núna til þess að hafa útald í að komast í gegnum það sem býður okkur. Það er margt sem býður og maður sér þetta bara á öllum rannsóknum og, og vinnustaða svona þessum framtíðapælingum varandi vinnustaða svona þetta er bara örugglega það sem koma skal og ég vissum að líka sko jafnvel að ef að fólk tilengar sér svona viðhorf að vera jákvætt gagnvart breytingum að það mun bara, það fólk mun blómstra. Algjörlega. Er alveg sammála því. Veist. Og hafðu bara húmur. Húmur er það líka að það er aðeins að hafa pínu gaman að þessi. Þú veist, þótt aðstöðu sér erfiðar og við erum að díla við eitthvað faraldur og svona hafðu samt húmur. Húmur hjálpar okkur að komast í gegnum erfiðar hluti. Það er bara... Talandi um húmur og líka faraldur. Ég verða að segja þetta, veist, að því ég fór til bróðum þessu daginn og það var svo ógeðslega fyndið, veist, við fórum eitthvað að ræða hérna þessi COVID-test og fórum að segja veist, hvað þessu fáralegt það er, veist, eða kannski ekki fáralegt, það glimtist alveg að taka það skets í áramótasköpunu. COVID-testin? Já, veist, allir sem eru að fara í þetta COVID-test og hafa upplifað eitthvað fáralegt í þessu skilu, veist, bara, ætla skil, kom út aftan eða... eitthvað svona fárálega fyndi Já, með pinnana kaði fyrir nefi og... bara tók hann eitthvað með sér út veist, eitthvað eftir að dunni hendur í sketsi næst áramótasköpi nákvæmlega, það er alveg fyllt að eftir til veist, þannig að hérna, þetta er bara þetta eru þetta húmórin það þarf að hafa húmór með Já, það er nöðslegt og, bara, og sjá svona gleðilegu hlutina í aðstæðanum algjörlega en hérna En segðu mér þá annað, þú veist, núna ertu að vinna sem mannesráðgjafi að láni hjá Eyraun, þú veist, í tímabundu verkefni hjá Hafnarfjarðarbæ. Þú bara í raun ákveður þarna eftir að þú hættir í, eða eftir að þú er búin að svona finna þig aðeins aftur, eftir að þú hættir í blánun, að fara að vinna sjálfstætt. Eða svona, já. Þú, það leiðist það, kannski út í það. Já, það er, hérna, þetta, ég var, hérna, já, það er alveg draumurinn, sko. En þetta er einmitt þetta hugrekki og það er svona tvö öfl, það er að við finna öryggið og hérna vera einhverstaðar í örygginu það sem við líður og getlega og bara, veist, eða taka ávættina og hafa hugrekki til þess að fara hann út í hennar stóra heim og bara þora og þetta er alveg áskorin. Já, ég trúi því. Ég held að sjálfur rétt, þetta kannski er líka í huganum á okkur, svolítið. Ég held að þetta sé meiri hausnum heldur en einhverstar annars það, sko. Já, veist, að við erum svolítið svona
bara svona í bakhuganum mm-hmm. svolítið svona hikandi mm-hmm. yfir því að stökkva frá föstum vinnuveitanda mm-hmm. föstum launum mm-hmm. og allt þetta mm-hmm. og ég held að krefjist líka bara þá svolítið svona að maður þarf eiginlega kannski örugglega að vera búin að svona þreifa aðeins fyrir mm-hmm. sér til þess að taka svona stökk algjörlega það er bara nákvæmlega það sem ég er búin að vera að gera síðan ég hérna hætti að misti vinnuna í Bláa lóninu yeah. að Þetta tekur líka tíma, yeah. maður þarf þolinmæði yeah. og það svo sorglegt þegar þú hættir þegar þú er búin að verja rosa miklum tíma í að vera fara þess að vegferð mm-hmm. og svo allt í einu gefst upp og það kannski var bara hinum með við hotni sem árangurinn hefði bara kannski blasa við þér. Mm-hmm. Þannig að þú veist, gefðu þessu tíma, yeah. og veist, ég segi ekki mér, já, hérna í júni, bara, já, ég er bara komin að fullt þess eftirbjör og hún bara, viss já ok, nei, það er kannski ekki raunhæft en þú veist, svo er ég bara búin að vera meðut það, ég búin að vera þróið ég búin að vera svona að taka eitt og eitt skref samhlega því að vera með tímabundi ráðin sem að ég var bara ótrúlega heppin og þakklátt fyrir að fá tímabundi ráningu í hafnafjörubær sem mannisrákjaf ég búin að fá bara að gera ríðarlega mikla reynslu og lærdóm að vinna þar en samhlega því hef ég alltaf verið þá að fara einmitt í kennsluna og ég búin að vera svona að æfa mig og þreifa mig áfram og prófa og máta mig í þessi verkefni og við þurfum bara svolítið líka og svona alltaf mér sem er bara stökkvast á og það bara fer allt á flug en aðrir þurfum kannski aðeins meiri tíma Já. Og mér finnst það rosa gott, það veitir mér öryggi að gera þetta bara svona Já. Hægt og rólega og svo finnir maður þegar, en það er svo gott að finna sér til mér bara svona pínu, þú veist, hérna, spenna og kvíði og svona óryggi og þú ert að fara að gera eitthvað sem þú hefur kannski ekki gert áður en hefur alltaf dreymt að gera og það þetta að vera veruleika og svo byrja alltaf hvernig geti komið út úr þessu, hvernig geti komið út úr þessu þú veist hvað er búin að gera bara, hvað er ég að festa mér? Já, og svo ferð og gerir þetta og það var bara geðveitt gaman og fegst bara geðveitt mikið út úr í þannig að það er svo geggja að stíga þetta skref En þú þarft einhvern veginn að breyti sér tilfinningu sem að þú veist, þegar hausin verið að segja bara, ok, ertu eitthvað klikkuð? Allar í alveg að fara að gera þetta. Þú veist, þú er aldrei gert þetta áður. En að sópa því til hliðar Akkurat. Og taka þetta skref, það er bara, þú veist, besta sigur víma sem hún fær að fara inn í þessar aðstæður. Að því, þú veist, ef þetta er draumurinn, þá verður að fara í gegnum þessa tilfinninga til þess að komast yfir það. Já, og það eru margar óttatilfinningar. Já. Þú veist, ég segi það líka bara sjálf. Þegar ég ákveða mm-hmm. stíga svona mm-hmm. út og fara bara að vera að vinna sjálfstætt, að það eru bara margar óttatilfinningar sem bara ósjálfrátt koma upp. Akkurat. Og það er heldig bara eðlilegt mm-hmm. og maður þarf bara eiginlega að fá að leifa þeim bara að fljóta hjá. Akkurat. Bara rétt eins og þú sagði þarna með sorgartilfinningar. Það eru þetta bara, við erum bara tilfinningaverur mm-hmm. og við þurfum bara að takast á við það. Akkurat. Og mér fannst þeim svo frábært með deitt samtal sem ég átti við eina konu sem að vera að spá í þessu. Hann langaði svo að fara að vinna sjálfstætt. Og hún var að vinna í fullu starfi og hérna og var einmitt svolítið svona bara já, veist, mér finnst þetta bara samt svo ógislega erfitt að mér langa svo rosalega að gera þetta og ég bara einhvern veginn finnst erfitt að taka þetta skref og samt, þú veist, veit ég að vinnuveitandi minn, hann er rosalega ánægð með mig og mögulega myndi hann alveg verið til að vinna þetta eitthvað með mig. Mm-hmm. Þannig ég er mitt rálega henni bara, veist, ef að þú gætir, veist, fara með starfslutvallið niður, veist, bara hann segjum, ef þú gætir verið 50% starfi, verið þá með, jafnvel, ykkur að svona örgatekjur mm-hmm. og síðan verið þá að reyna fyrir þér sjálfstætt mm-hmm. til hliðar, þá náttúrulega kannski, ef að þetta er hægt, þá er þetta náttúrulega, væri alveg draumur, mm-hmm. ef að vera hægt einhvern veginn að blanda þessu svolítið saman, mm-hmm. hann ég, þetta er bara svona eins og að vera ekki með öll ekkin í sömu körfinni, sko, að hérna, að geta svolítið dreift áhættinni mm-hmm. og ég hérna ég held að þetta sé líka eitthvað svona sem að geti gagnast bara öllum veist, ef að þetta væri hægt þetta, ég er svo sammálaðir og þetta gefur þessu mikla þetta er reynir bara vinnuveitendin þinn er að samþyggi það að þú sækiði meiri starfsreynslu og kemur reynslunni ríkari kannski tilbaka kannski sér bara heyrðu nei, ég vil bara koma tilbaka að ég kemur miklu meiri þekking og reynslu inn í þetta 50% starf sem er í mm-hmm. þannig veist, við þurfum svona að fara að skoða þetta út frá miklu starra sjónarhorni að því þú ert ekki lengur með vinnumarka þar sem að þú ert með sama starfsmanninn í 30 ár nei. En þannig að veist, hvernig getum við fengið sem mest út úr fólkin okkar
þá þurfum við að vera með svigrúm og þá þurfum við að hafa þetta frelsi og þessna eins og við komin að áðan þetta með hlutverkið eða hæfnina þú veist, hættum að horfa hlutverkin og skipur þetta, horfum á hæfnin og teimin, þú veist, hvernig getum við þú veist, þú ert rosa góð í þessu þú veist, það er alls konar verkefni sem þinn styrkleiki nýtist við vinnum á styrkleikunum okkar og við erum meðvitið hvar styrkleikan í fyrirtækinu liggja að því þú veist, það getur gefið þér svo mikið fjölbreytileiki starfi að þið finnst þau einhvern veginn alltaf vera í nýju og nýju starfi og við þurfum bara hann að fjölbreytileika og unga kynslóðin sem eru komin á vinnumarkaðin dag, hún er ekkert að fara að sætta sig við hvað sem er. Og ég held með þess að okkar kynslóð sé farin líka svona þess að endurhugsa hlutina og bara rétt eins og þú segir sko núna eins og til dæmis bara eftir hennan veist, þegar að fólk fekk tíma að hugsa fólk var að vinna í fjarvinnu meira svona, þá allt í hennu svona róaðist takturinn hjá fólki og ég held að fólk kunna ágætlega að meta rólegri í tal. Já. Heldur en var svona komin inn í samfélagi. Og ég held líka mitt að hérna, við séum líka svolítið að læra af yngri kynslóðinu sem er konu á vinnumarkaðin að þetta er ekki lengur þannig að starfið þitt passi inn í nei, að lífið þitt passi inn í starfið þitt. Heldur það starfið að passi inn í lífið þitt. Skilur mig. Þetta er ágætis pæling. Já, að því, þú veist, við viljum njóta. Já. Og þú veist, þegar maður horfur á unga fólki, það vill upplifa. Það leggur bara áherslu á að skapa minningar. Mm-hmm. Að með við vorum bara, veist, vinna 10 tíma og sjúklega dugleg. En þú veist, í staðan fyrir hugsa... Já, bara vinna og vinna og vinna þannig til að stóðum 67. Já, og þá ætlar að fara að njóta. Og þá bara heilsam farin, þú veist. Æ, akkur, og mér fannst það myndi, það var svo skemmtileg setning, ég voru á erindi í morgun. Þessi, ef ég myndi lesa ævisöguna hérna, væri hún spennandi. Þú veist, myndi ég ekki geta lagt bókina frá mér. Þú veist, hugsa þetta, hugsa frá mér tíman og... Ætla að hugsa þetta. Þetta er ógislega, þú veist, mér fannst þetta geggjú setning. Ég segi bara, já, ok, hvað er ég búin að vera að gera? Þú veist, er þetta nógu spennandi? Þú veist, myndi ykkur nenni að lesa ævisöguna mína? Skilur þau? Þannig að hérna, þú veist, að pæla hans í þessu, hvað er ég að gera? Hvernig er ég að nýta og verja tímanum mínum? Já, láta einmitt ekki þessa óttatilfinningu alltaf stoppa sig, því að það er rosalega auðvelt að láta hana þessa tilfinningu stoppa sig og svo erum við líka snillingar í að koma upp með afsakanir en hérna, já en hvað er svona næsta döfinni hjá þér svona það er náttúrulega þú ert bara að fara að vera bara meira að taka þér jafnvel svona tímabundið verkefni er það ekki? Jú, það er stefna. Er það ekki? Já, hún er komin í húpla, það er ekki þannig í bóði. Nákvæmlega, jú, það er draumarinn. Já, það er draumastan. Það er bara hérna, eitthvað sem við ætlum að vinna þessi saman og þetta er bara rosa gaman. Algjörlega. Og það eru þetta svona kannski gaman að vera með svona sérfræðingar svo Kolbrúnu inn í þessu húpla samstarfi af því að þarna er svona breið flóra af fólki og þekkingu og reynslu sem að getur unnið saman og hérna getur aðstoða fyrirtæki í svona þeirra daglegu krísum eins og ég segjum, veist, fyrirtækin er líka mjög stór, veist, þessi litlu og millistóru fyrirtæki er ofta ekkit endilega með mannið sérfræðing innan sinna raða. Akkurat. Og þá eru þetta rosalega dýrmætt að geta leita í svona reynslubanka bara eins og til þín. Og hérna veistu, er þetta eitthvað svona sem að þú sérði eitthvað fyrir þeir að veistu, þú gætir alveg hugsað þeir að vera að taka þeir fyrir fyrirtæki svona eða stofnanir? Já, alveg klárlega, bara ekki spurning það er bara svo gaman að geta farið inn og haft áhrif á fólk og hérna, þú veist, maður vill einhvern veginn að sjá fólk vaksa það er svona markmið að hérna, hafa áhrif til góðs og að allir einhvern veginn sjáu þessi sín tækifæri og bara finnst ótrúlega gaman að vinna með fólki og sjá það vaksa. Þannig að það er bara geggja því fleiri fólki sem maður getur runnið með því bara betra og skemmtilega. En finnst þér, nú er það því að nú er það líka að markþjálfa. Vist, er fólk meira að koma ykkur ákveð, er eitthvað eitt svona frekar en annað svona sem fólk kemur í markþjálfun út af eða er það bara, það er svona skorast á við sjálfsig eða... Já, það er í rauninni þannig. Þú veist, það er eitthvað að þú vilt brjóta upp eitthvað munstur og hérna, þú veist, það stóna þreyttur að vera alltaf á autopilot í sama sömu ringekjunni og vilt eitthvað að fara að gera eitthvað annað og skora sjálfa þig. En svo er, sko, það er skemmtilega við, þetta er líka því meiri reynsli sem þú hefur á markþjálfun. Þú veist, þú fer kannski fyrst í ykkur að 5 tíma og sem ertu að vinna ykkur ákönnu og En því meiri reynsli sem að hefur að markþjálfunum, tala nú ekki um, það er alltaf að færastu aukana markþjálfur er farnar að vinna innan fyrirtækja.
og því meira reynslu sem hún hefur því auðveldra verður að nýta það svona spontant ef maður segja það veist, og eins og bara eins og ég að tala veist, maður fær símtal frá stjórnendum og maður nýtir aðferðin að þeir svona fara að þekkja það bara ok, ég með hérna, ég veit ekki, ég sé ekki lausnina þú veist, þarf að segja þetta upp á því, þarf að spegla þetta og þú bara færi hér 8-10 mínútur þannig að þú færi að læra að nýta þér markþjálfan sem svona verkfæri Akkur. Þetta náttúrulega algjörlega Það, hversu geggja það að geta labba bara einn til markþjálfan og segja, heyrðu, ok, ég þarf aðeins að spegla henni, ég alveg föst ég þarf að finna lausnina getur ég að hlusta á mig algjörlega, mér finnst þetta algjör snilt Ég ætla að, hérna, mér finnst að þetta sé eitthvað svona sem að við getum öll tekið örglega inn í daginn að þau fyrirtæki náttúrulega sem að eru bara með markþjálfa svona á sínu snærum, þetta náttúrulega eitthvað sem að ætti að vera nýtt í miklu meira mæli. Herðu, hérna spurning dagsins, við ætlum að velja tvær spurningar, þú mátt draga, taktu bara kassan. Okay. Og það ég nokkuð að lesa það, því ég ekki með gleraun. Ég skal lesa, ég tók gleraun mín. Ok, snurðu. Herðu, okay. Það er svo að svara. Svo að þetta svara, okay. Sko, þetta mjög spennandi. Já, nú spyr maður markþjálfan. Yes. Hverju viltu helst breyta í eigin fari? Ha, þetta mjög áhugavert. Því að ég held að þetta dráði eini viðbúta því að það er eiginlega saman þessa. No. Síðan er, hérna, er einhver ákvörðun sem þú tekið sem þú myndi vilja breyta. Þannig að þetta er bæðið saman flokkur. Fáðu eitthvað annan en gula. En við skulum bara byrja aðeins svona. Vist, er eitthvað vist, annarkvort ákvörðun eða eitthvað svona í eigin fari sem að þú myndir svona vilja ef þú getur stigið tilbaka og breytti eitthvað? Nei, það er alltaf rosa dýrmætt sem að öll er þessi reynsla sem að maður hefur farið gegnum er óslega dýrmætt. Þannig ég myndi ekki kannski vilja breyta neina sem ég hef gert. En kannski sem ég myndi vilja halda fyrir að þróa hjá mér og vinna meira með er kannski... Ég hef þetta verið að búin að gera markmiðin fyrir 2022. Nákvæmlega. Það er að passa upp á orkunum mína. Það er að, veist, ég, hérna, bara svona, bæta kannski við svona hugleyslu í daginn. Ég er alltaf að segja þetta, ég gera það aldrei, ég veit að ég þarf að halda. Já. En ég fæ mig ekki í það. Ég þarf að ná betur svona ró. Því þegar ég fæ svona mikið spennandi verkefni, þá fer ég svo mikið flug og ég keiri bara vekk. Og ég þarf einhvern veginn að læra að passa... að stýra mér betur. Já, eftir, finna, meiri... finna hvernig þú getur náður aftur niður veist, á þess að brenna bara. Mm-hmm. Brenna vinna með ballasinn. Já. Já. Það er það sem ég vil vinna með. Og hérna, og er það þér, svona, fyrst þér hugleysla virka svona vel fyrir þig? Hún virkar vel. Já. En hérna, ég held ég þurfi eitthvað til að leiða mig gegnum hana því ég veist, það á svo herfing að komast í þetta són eða þetta ástand að hérna það sem að maður svona en mér tekst alveg stundum en það er mikil áskorun fyrir mig og ég bara pína átt að má því akkurat núna að þetta er rosa mikil áskorun fyrir mig og þetta ekki ég veit þarf alltaf að vera að gera eitthvað og það er kannski líka bara að festa þetta í tíma dagsins já. Ég held að það sé líka bara eina áskorunin að því maður einhvern veginn vill svolítið bara gleyma sér og bara gera eitthvað allt annað þegar manni finnst margt skemmtilegt. Og það er einmitt líka það, þú veist, þegar maður er að gera eitthvað sem manni finnst skemmtilegt, þá bara gleyma sér. En svo maður er með sér bara kollegi, nú ertu búin að sitja í 11 tíma fyrir samtalinu, er þetta ekki komið 50 ár? Jú, jú. 11 tíma vel gert. En málið er nefnilega akkurat þetta, sko. En ég heyrði í einhverjum daginn sem var að tala um, sko, að þetta er erfitt með að sko, ná tækninni, þessar hugleyslu tækninni. Já. Og, hérna, og hann talaði eftir að hafa reynt það alveg í einhvern lengri tíma og hafði aldrei náð tökum á því. Mm-hmm. Kannski er þetta eitthvað, veist, ég er nefnilega tengið smá við stundum að vera með eitthvað svona jafnvel athyglisprest. Já. Og ég er að pæla í hvort að það sé kannski ástæðan fyrir maður svona fyrir getur ekki farið alveg í þess að hugleyslu tækni og neður. En þegar það fór að tala um sko bara hugsa um andadráttinn, veist, bara hugsa um hann. Og við erum ekkert að hugsa um neitt annað. Mm-hmm. Mér fannst það svolítið svona og það virkar ágætlega fyrir mig. Já, gekkja. Til þess að ná mér svona niður. Mm-hmm. Og hérna, hefur þú eitthvað svona tækni sem að... Sko, það sem að virka reynda rosa vel fyrir mig eru göngutúrar. Já. Einu út í náttúrunni. Já. Og ég elska að fara göngutúr. Ég geri rosa mikið að því. En alltaf minna kannski þegar það eru læðir yfir landinu, hverju eftir annari. En það er besta hugleysla mín. Þá bæði staka ég rosa vel á, fær hreyfingu og bara það rofar til í hausnum. Mm-hmm. Sérstaklega fyrir ein. Það er bara að geggjast í heimi, sko. Það er eiginlega besta hugleysla mín. Þau eru prófað að fara í sjósund.
Nei, ég svona ekki kuldaskræfa, ég gæti það ekki. Vá, veist, það einmitt eitthvað svona sem algjörlega hreinsar hugann hjá mér. Ég bara, ég fer aðna út í sjóinn og það bara eins og það bara, það þurrkast út. Já, ok. Það rosa sérstætt. Ég skil ekki hvernig fólk getur þetta. Nei, þetta er, þetta er bara eitthvað svona... En þetta er hausinn? Já, þetta er bara hausinn. Þetta er nefnilega akkurat. Þetta er rosalega mikið hausinn á manni og bara allt í einu er maður bara svona farin að, maður verður betur og betri í þessu. Já. Ég meina það ekkit endilega að maður komist allavega ofan í fyrsta skipti. Nei, svona. Akkurat. Þannig maður þarf einmitt kannski með þetta eins og óttan að bara yfirstíga. Kannski prófa ég það. Eitthvað góðan sumardag. Dregði með mér. Já. Herði, svo er það hin, spurningin. Hvernig fjölskyldu dreymdi þið að eiga í framtíðinni þegar þú varst barn? Sælir. Þetta er alveg stór spurning. Þetta er rosa spurning, sko. Mér dreymdi bara að eiga fjölskyldina sem ég á í dag, held ég. Ég er bara rosalega ánað allavega með fjölskyldina mína. Ertu þá að meina mína kjarnafjölskyldu? Já, já. Eða ekki bara svona, áttu við ekki öll eitthvað svona, einhverja hugmyndi kollunum að eignast barn eða börn eða maka jú. Eða... Það var náttúrulega alltaf... Nei, ég held ég hafi ekki... Verið mikið að pæla í því? Ég var ekki mikið að pæla í því. Svona, ég var ekki mikið að pæla í því. Nei, held ég ekki að vera mikið að pæla í því. Nei, ég man ekki, svona þegar ég einmitt hugsaði þetta svona sjálf fyrir mig. Ég sá ekki fyrir mér eitthvað svona, eitthvað, þú veist. Nei. Ég var bara voðað upptekinni núinu þegar ég var yngri. Já, ég held að, sko, eða þá maður er bara búin að gleyma því, en ég hérna, ég svona held að þetta sé nú bara samt yndislegt að hugsa þetta eins og þú gerir. Þetta að vera bara ánægðastu með það sem maður hefur og er bara dýrmætast í öllu, sko. Það er bara að pína þannig. Ég er bara á yndislega fjölskyldu. Gæti ekki beðið um neitt betra eða meira. Er eitthvað svona áður við hættum svona sem að eitthvað svona góð heilvæðn útdegg svona leynir, hann leynir alltaf. Okay. Myndu vilja sagt, gera gerali markmið en eru óraunhæf og eru svona óriði topp. Hvernig myndur þau svona hjálpanum að skipuleggja sig, plana sig og hugsa daginn út og vikunar og svona. Ertu með eitthvað svona easy tricks? Það er rosa gott, þú veist þess að við notum í markþjálfinu eða þú væri að koma til mig kannski, við ætlum að hittast fimm sinnum og við ætlum að hérna, þú veist með eitthvað ákveði huga sem að langar að vinna með. Þá byrjum við alltaf að sjá stóru myndina. Þannig að þú átti þig á bara þú ert með eitthvað risamarkmið eða framtíðarsýn sem að þú ert að stefna á. Og þegar við erum komin með þessa mynd skýra, þá förum við tilbaka í tíman og sem, ok, til þess að komast þangað hvað verður besta mögulega niðurstaðan fyrir úr þessum tíma. Og þá förum við að skoða okkur hvað er að þessum tíma sem við ætlum að skoða og brjótum það niður og rannsökum það í tímanum. Og út frá því búum við svolítið plan og við ætlum að hittast aftur eftir tvær vikur og þá byrjum við okkur þú ert komin hingað, þú ætlar að fara þangað, hvað þurfum við að vinna með í dag til þess að færist nær markmiðinu. Þannig að þetta er svona, já. Þetta er bara svona eins og að borða fyll. Já, þetta er raunin þannig. Ef þú ert með eitthvað svona stór markmiðið, en ertu svona, efins, ertu ekki alveg viss með því. Þú veist svona næstu í, en ertu ekki samt svona alveg búin að finna og veist ekki alveg hvort þetta sé draumurinn. Ertu með eitthvað svona spurningu sem maður getur spurt sjálf að sig? Af hverju skiptir þetta í máli? Hverju munum þetta breyta fyrir þig? Til dæmis, þú veist, að því markmið, það er alltaf að tala smart markmið. En það þarf alltaf að vera eitthvað tilfinning á bak við þig. Það þarf alltaf að vera tilgangur með þig. Okay. Þannig að, hérna, að þú getur líka koma inn með eitthvað ákveðna framtíðasýn og svo kannski bara breytist þú í ferlinu. Þú kannski bara áttar á því að þetta var kannski ekki akkur að það sem þú vildir, vil kannski bara frekar fara hinga. Mm. Þannig að þá bara okkur við breytum þá bara stefnu. Okay. Þannig að það er alltaf svo gott að byrja að taka skrefi og þá líka leiðum að leggur á stað í ykkur að vegferð að þá ferð að finna og þá ferð nei, ég ætla að fara aðeins mér hér eða aðeins mér hér eða, nei, þetta er bara alls ekki þessum vildi ég ætla bara endur húst alls saman ok, ó, takk var þetta, það er þetta spurningun þetta er bara briljant sko að þetta er nefnilega oft svona að hérna hversu stór markmiðir sem þau eru það er alltaf ykkur leið að þeim akkurat. Veist, akkurat. Og þeim mynd að hugsa hvað geti ég gert í dag já Og það er einmitt, og galdur nú það... Bara eitt skrif. Já, og það sem skiptir líka og það sem er miklu máli og maður þarf að minna sér á það reglilega því þú veist, maður sé á eitthvað draum eða framtíðar sína eitthvað sem að, þú veist, þú bara alveg hérna og þú er svo upptekinn þar að þú gleymir þeir hér en vegferðin og þegar þú ert búin að ná
framtíðarsýninni og komið þanga búin að ná stóra markmiðinu, þá er þetta svona sigur vími smástund og svo eitthvað neginn, hvað gerir nú? Mm-hmm. Þau eru búin að ná þessu. En það er vegferðin sem skiptir svo miklu máli. Það er allt sem gerist á leiðinni, allir lærdómurinn, allar hindraninnar, allar áskorunni, hvernig tekst á þetta, hvað læriru. Allt sem yfirtíður. Já, það er svo mikilvægt að ná að vera í vegferðinni, en ekki alltaf með hausin í framtíðinni eða á lokamarkmiðinu. Því þá færði miklu meira útri og þú einhvern veginn nýtur þín miklu betur á leiðinni. Mm. Og miklu meira líkur á þú komist þangað því stóra myndin er svo stór að hún verður kannski yfirstíganlega og þú ert ekki búin að brjóta það niður í minni bita. Mm. Ég held að þetta sé náttúrulega bara alveg brilljant lokaorð og hérna, ekki þetta er óyfirstíganlegt. Nei, er allt hægt. Já. Þú ert bara að trúa í sjálfur. Akkurát. Það bara þakka þér innilega fyrir að vera með mér í dag og ég vona bara því góði gestir hafi notið einhvers góðs af þættinum og þetta hafi líka eitthvað svona að tala til ykkar og til þín. Sjáumst bara síðar og takk, Kolbrún. Takk fyrir mig. Gaman að koma til.